Tsan tsi ane. Sem ha tihu sapa ha tilan tile tan ti asi pe nerisnihile. Setiku ha tihu tsan tsi ane ne liheni kolu tan ti ha tsi tisi pe nerisnihile. Pa ha yelnihu tsan tsi ane el kinati tanlin tsan esi he toilni tanlin. Sem erel tsahel, hama nasser hila a, ei a sa kinaterete, si nan ti silchu sa a sa natsatete. Tenie tsi ane heslinesten to ase se ti a, tsan pa halnihu, teserel inla a tan ti tsi ane ne lin el nachan ti ho enla a. Ai sa kwe pe kare tsi tesi pe keterisnisin. Asa tsi tie pe kare keskal a, sas horilker, sas tsi ane heslin a, talpin ha chahu, teserel inla a tan ti tsi ane ne lin el nachan ti ho enla a. Sem pa ha yelnihu ha yorin lase tsen husau tlanta selsanadar horel intasan. Etlan ti hesel a, nil in tlanta pe tseti horel in hadarot inse. Windigu hatisin tariliun esi tsitan e yuhi, hore nalant esen. Eschie, sa tsen tapaga hahot insin. Tis ketsen tepeyare se hu yuha ko chenlasa, Sem ha tihu. Sem pe tiya itsen pa tit a. Tis natser a pe kenan udersa porelnisin. Sem hesel, esi tan tu halie hanesten. Tapil tatatl untene konte tanke etahil in ke tepoya. Tapil tatatl untene fesel, etlan ti ha tinsha a, nahuilni ho asin. Sem eso tile, tluli te chenke tethelchelu, Windigu tsen tesel, nal tlela a sulchulisen. Windigu, tapil tatatl untene, yega nila chau, Sem tsen nacha, nas tlele ni densa. Hatietha kamase, nagashes tinha, nithil tete. Windigu thesel, eschie, etlan tluli nila a, tluli keteret a, ayerhutsin, tepase yetalter. Saga yohi asin heni Windigu. Tis kehelaru. Ha yorin la hase hotsin tene Sem ha tensel, nen nohuilnisin, ei a tan ti tsi ane ne lin el nachan ti ho enla a taritisin. Tsini noni deru sas chu tenie snate ni palke, tenie hatiu, Si sem te hush chue heni.